Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo 2567 hk'awꞈ, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˉ maˍ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ veu laˇ leh, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi hk'a gaˬ, ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh, biˇ seˆ tawˆ la leh, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ciˉ maˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la taˍ ve iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, nuˇ iˉ kaˆ yaꞈ la kuiˬ lawˬ hkawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la taˍ ve awˬ meꞈ 95 gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ lehˬ, ngaˇ meˆ hpaˆ hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ laˬ ve lehˬ, peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve aˬ hpeuˇ awˬ paˇ awˬ ku teˇ taw hpawˇ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ k'ai jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo 2567 hk'awꞈ, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˉ maˍ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ veu laˇ leh, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi hk'a gaˬ, ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh, biˇ seˆ tawˆ la leh, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ciˉ maˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la taˍ ve iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, nuˇ iˉ kaˆ yaꞈ la kuiˬ lawˬ hkawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la taˍ ve awˬ meꞈ 95 gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ lehˬ, ngaˇ meˆ hpaˆ hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ laˬ ve lehˬ, peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve aˬ hpeuˇ awˬ paˇ awˬ ku teˇ taw hpawˇ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ k'ai jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.